Golygfeydd dramatig oddi ar arfordir Môn, wrth i griw'r bad achub fentro drwy'r mellt a thrana. Cafodd y criw ei galw i gemais yn dilyn adroddiadau fod dynes a'i chi ar Battleford wedi mynd i drafferthion. How you feeling? You hurt? Cold? Okay. Yn rhyfeddol, roedd y ddau yn iawn, a diolch i griw o ddisgyblion ysgol cydwybodol oedd yn digwydd bod ar y traeth, fe gafodd y gwasanaethau brys ei galw yno mewn da bryd. Oeddwn ni jyst yn chwarae ar y traeth, really. A wedyn nath yr tywydd jyst troi'n rili drwg. Ac ia, a wedyn nath ni weld rhywun yn paddleboardio wedyn. Do'n am fath o ffordd i cael allan, a wedyn oedd y storm o'r tywydd yn horrendous. So wedyn, o rhaid i fi ffonio, a wedyn nath yr cwsgad dod. A ar ôl dipyn, gwelais y dynas yn trio cael y paddleboard i, ond nath i mynd nôl rownd y creigiau. So wedyn o rhaid i fi ffonio nôl eto a deud bod mae mewn trafferth. Clod mawr iddyn nhw, ac hefyd clod mawr iddyn nhw am beidio trio mynd i lawr i hunan i drio achub y ferch ifanc. Rwy'n ni beth ydych chi'n gorau wneud ydych hynny, di gwneud bod chi'ch hun yn saff, a wedyn mor fuan â phosib ffonio gwylwyr reglannau.